Programa Educatec Sustentablemente. Idea original y creador del proyecto, Pablo López Sarabia. Diseño de imagen y logo, Miguel Isaac Peña Rosas. El tema de hoy, bosques y selvas. ¡Ay, qué flojera me da la clase de ciencias naturales de la maestra Semia! Voy a hacer un avioncito. ¡No, Timmy O'Toole! ¿Que no sabes que nos estamos quedando sin bosques? ¿Cómo cree, maestra? Yo la otra vez fui a Chapultepec y vi muchos árboles. Sí, Timmy, pero fíjate que antes más de la mitad del país eran bosques y selvas, y a partir del año 2000 ya era de solo un tercio. Así que imagínate cuánto le estás quitando a un árbol cuando le arrancas una hoja a tu cuaderno. Para que hagas conciencia y pienses en el daño que hiciste, te me vas castigado al jardín botánico para que hagas una investigación. ¡Pero mi! ¡Nada! Me vas a hacer un proyecto donde me digas por qué son importantes los bosques y las selvas. Jardín botánico. ¡Ay, esos maestros están bien locos! Nos dejan tareas bien raras, como esa de la historia del loro. ¡Ay, mugres árboles! ¿Para qué sirven? Nada más estorban y están todos llenos de bichos. A ver. Por gente como tú, tontín, nos estamos quedando sin oxígeno y sin recursos naturales, como lo son los bosques y las selvas. ¿Sabes todo lo que nos ayudan los bosques y las selvas? Ay, pues no, pues ¿qué me crees? Si no soy sabelotodo. Fíjate, tontín, que los árboles que forman parte de los bosques ayudan a purificar el aire. La selva es el hogar de animales muy extraños y magníficos, de los cuales algunos te podrían llamar la atención para que los tengas de mascotas. Además que ayudan al turismo, claro. Pero, ¿cómo qué animales? ¿Y cómo que ayuda al turismo? Pues mira, hay serpientes, cocodrilos, tarántulas, un sinfín de variedades de pájaros y de anfibios, ranas y muchos más. ¡Wow! ¡Qué súper padrísimamente interesante! Está de la Referee Program. Aparte, las selvas y los bosques ayudan a que México sea un país más rico, interesante y padre para los turistas. El turismo ayuda a la economía y al peso para que con menos dinero compres más cosas. Las selvas y los bosques representan un gran porcentaje en el turismo. El turismo representa del 20 al 47% del PIB en algunos estados. Oye, pero ¿en qué afecta si a mí no me interesa tanto cuidar a los árboles y las selvas? Pero te importa tu dinero, ¿no? Ay, pues claro, pues yo quiero ser rico. Entonces, para ser rico te interesará saber cuánto gasta nuestro país en la protección de los bosques y las selvas, y es dinero que si tú lo cuidaras te podrían dar a ti. Mientras menos árboles haya, más nos cuesta cuidarlos y menos dinero tenemos todos. A ver, si muy sabiondo, ¿cuánto dinero gasta el gobierno? Ah, pues muy fácil. De hecho, ayer en internet, en la página de la Secretaría de Gobernación, según el tercer informe de gobierno, vi las cifras. Son miles de millones de pesos que se gastan en el cuidado de los árboles y selvas. Para que lo sepas el dato y ya no preguntes, son 12,657,699,200 pesos. Así que haciendo cuentas, por cada hoja que desperdicies, tontín, estás desperdiciando como unos 10 pesos del dinero del gobierno que te podrías ahorrar en impuestos. ¡Wow! No puedo creerlo. Ya no voy a desperdiciar más árboles. Pero, ¿cómo me ahorro ese dinero? Pues mira, si tú y todos tus amiguitos plantaran árboles, y a su vez sus amiguitos, entonces podríamos recrear y salvar muchos bosques y cuidar de no contaminar las selvas. De esta manera te ahorrarás el dinero que el gobierno se gasta en la protección de bosques y selvas. Ay, muchas gracias, mi buen jardinero. Me has sido muy útil para mi investigación y me cambiaste la perspectiva de los bosques y las selvas. ¿De regreso en la escuela? A ver, Timmy O'Toole, ¿qué esperpanto me trajiste de trabajo? Son puros números, pero ¿qué significan? Ah, pues mire, maestra. La superficie reforestada del 2007 al 2008 fue 764,782 hectáreas y la meta para el 2009 es de 435,318, por lo que voy a ir a apoyar la causa a plantar más arbolines. Usted debería ir también, maestra. Es más, vamos todos a una excursión escolar. De regreso de la excursión, Timmy llega a casa. Papá, esta semana aprendí muchísimo acerca de los bosques y las selvas. Hasta fuimos a plantar arbolitos. Muy bien, hijo. Qué bueno que te preocupa ya el medio ambiente y que no seas parte de la generación que ya no les importa nada y que va a acabar con nuestro planeta consecuentemente. Fin. Muchas felicidades.
Fin. Have I been sleeping? I've been so still, afraid of crumbling. Locutores y guión. Irving Alejandro Cantú, José Hoyo, José Antonio Hernández. Soporte técnico. Doctora Patricia Elizabeth Rodríguez Montiel, Coordinadora General de Frecuencia SEM y del Centro de Producción Institucional CPI. Maestro Jonathan Pérez Reina, Coordinador Operativo de Frecuencia SEM. Maestro Pablo López Arabia, Coordinador General de Frecuencia Financiera. Patrocinadores académicos. Programa de Iniciación Temprana a la Investigación en Economía y Finanzas. Revista de Estadística, Econometría y Finanzas Aplicadas. Coloquio de Finanzas Aplicadas, Frecuencia SEM y Frecuencia Financiera. Serie de documentos de trabajo Working Paper y TESEM SEM. Derechos reservados. Todos los derechos están reservados por el Programa de Iniciación Temprana a la Investigación en Economía y Finanzas.